Hello, hello, tang bang dam maw Zomi? Music lam tawh kisai maw, tentan tuamtuam hong kah nuam maw, ina hong leizon ding a ci sang maw. Ken thei mah ning ei. Steven Vocal Band pen 2007 kum maw, a kiphuan ina, album khawng zong thoh toto maw, Jesu Kia cih khawng maw, Itna Vanglian Hi cih bang, tua ciang ina, Aman Hong Kha cih maw, hymn series maw cih khawng thoh toto ina, tua ciang ina, lamet lohpi ina, ko sung pan ina tua tuang in maw, hong nusia vat ina, tua kipan ina, thanemna tampi tak hong om maw. In masa lasa bel kei tawh Suanpu maw, tulaitak Delta area a missionary a sem maw, Suanpu tawh. Tua ciang ina tulaitak Japan a om Cinpi maw, Henry Cinpi pen, Cinpi tawh tua ciang tua tuang tawh ko teng li hi ina. Hih lasakna tawh, kibangci dia, i Zomi community sungah mate, ei community sungah pen lasakna tawh kinungta zo lo ci ni, tawh in maw, pak ina tua hi ina ken zong lawmte kiangah, sang kah nuam na om uh leh zong, kah un la, gamdang pai nuam, sum le pai zong nuam na hi uh leh zong maw, tua dan ina suak taktak ina paikhia un. Paikhia un la, i nuntak nading zong lel un maw. Hih tawh nungta zo lo hi man ina ci ina, khah kol lele maw. Tua ciang ina, amau zong bel hi sa tek uh maw, tua hi ina sang kah khia ding ina Cinpi bang Japan hong pai maw. Ina tua ciang tua tuang bang US hong pai maw. Ina Portland a maw, sang kah ina, lamet het lohpi ina accident hong tuak ina hong nusia. Ina tua hong nusia ta pan ina dena ka cih mah bangin thanemna tampi tak hong om maw. In i mahmah zong i kipat kik ding, i kipat kik ding cianga i thadah maw. Ina i lawmpa i phawkna tawh, i lawmpa i itna tawh, album thoh ding bang peuhmah i lungsimah ngaihsut hamsa kei maw. In tua hi ina, ahi hang ina, i Stephen Vocal Band pen a bei hi lo maw. Ina Pasian ina lam thak khat hong honsak ding, mailamah, ama minthan nading le i minam a ding a maw, tampi tak, na sem to kik ding cih pen ka thungetna uh le maw, ka kiamna uh hi ina, tua tua hong hi thei nawn lo ding, hong hi thei nawn lo. Tua ciang ina, Cinpi, Japan a om Cinpi zong, Japan a a om suaksuak ding dan hi phot ahih cianga ama mun zong lem lo ina, ci ina, midang member thak nih maw, lak ve ina, kei tawh, Suanpu tawh, Sum Mung maw, Tedim pan mah hi ina, tua ciang ina Sezang pan ina, Huppi maw, ina ko teng li ina Stephen Vocal Band khat, bangci dia member thak nih lak ve ina, ko teng li pha ina, khawmpi khawng ahi zong ina, a tuamtuam, hun lem ka ngah ciang ina la sa khawm zel cih dan ina om ina, tua tawh kisai, a thakte tawh bel, album thoh nai lo suak ve maw. Ina ka hanciam san laitak uh hi ina, ei la bek hi lo ina Kawl la maw, khawng zong maw, thoh nuam maw, cih dan ina tun, ka hanciam san laitak, la bang ka kaihkhop san laitak uh hi. Tua tawh kisai maw. Aw, ken 2007 kum, Pasian ina kei music lam tawh nasepna lampi hong honsak ciang ina, Stephen Vocal Band phuan ina, tua ciang ina, kei ministry Maranatha Music Ministry ci in maw, Triple M maw, MMM. Ina tua nuai a pen, Stephen Vocal Band om ina, tua khit ciang ina ka late ci mai ni, kei la hi ta leh, la tuamtuam pawlkhat pen numei lasa, numei kihel khat mate, lasa phoih khat om leh cih ka lunggulhna om ina, la pen pasal vive ina, quartet dan a sak det ahi lo, numei a kihel khat om thei leh cih lunggulhna nei ka hih man ina, numei a kihel khat, lasa phoih khat, tua hi, Maranatha Music Ministry nuai a maw, khat om leh cih lunggulh ka hih man ina, Idol Niangpi maw, ka tu hi ina, kei ka tu mahmah hi ina, tua tawh, Idol Thangta maw, tua tegel tawh trio lasa group khat phuan ina, tua pen SOS Trio ci in maw, SOS Trio ci ina, tua SOS Trio tawh tu ina hi ci om phot ina, album zong bel bawl zo nai lo ina, ahi hang tua dan a SOS Trio tawh ka kipat uh bel, kum 4 kum 5 bel, hong hi to ding hi in maw. Mun tuamtuam hun ka ngahna uah vak, Pasian thu gen la sa cih dan ahi zongin ah tua dan SOS Triumph tawh khual ka zinna uh zong om maw. India lam bang, India tour pai maw, va pai in ah cih dan in ah trio khat bel om maw tua. Stephen Vocal Band le SOS Trio om cih suak ve maw, la sa phuah i nih maw. Kei album solo lian pen khat bek suak ve maw, Hello Zomi cih hi in ah tua. Tua bek suak in teh kei soloist maw. Kei ka omna pen Zangkong hi in ah, Zangkong Pazondawng maw, khua sungah om ing in ah, ka nasep bel mun tuamtuam, khua tuamtuam ah, pawlpi tuamtuam khawng ahi zongin ah, i hih vocal lam maw, lasak zia tawh kisai tentan pen in hong kisam zel in ah maw, tua khawng sem kawikawi in ah vocal, a diakdiak in ah hih choir lam maw, choir singing technique ci ding e maw. Tua lam nakpi takin ah kei zong ka lunglut khat ahih manin ah tua lam ken zong deihtak hanciam in ah tua tentan khawng pia zel maw, hong kisapsapna tentan pia in ah pai kawikawi maw. Khat tua ciangin ah tua lo, Zangkong ah studio khat nei in maw, Maranatha Music Ministry nuai ah ci in ah Maranatha Recording Studio ci pah in ah maw. Studio a lawh nop ding in ah Studio M maw, M Studio ci in ah tua khat na kipan ung in ah, ta kita maw. Engineer Ci Pau maw, Ci Pau te, Ci Pau tawh na sem khawm in amah sound engineer, amah tavuan lasak maw, tua dan in ah sem. Tua khawng hi pi pen meh ka sep pi pen maw. Tu lam ciang studio pen maw, nidang tawh kibang lo in ah, gentehna tua Studio M ah bang ci dia, i ata chet om maw, ci dan e. I studio dia bang ata chet om mate, ci dan in tua dan in ki en in ah, gentehna bang GMI ah ata chet bang mate, ci dan in ah tua dan ki en in ah, Studio M bang kei studio ci mai ni maw, tua bang tua kisai bang, i piano suak ve EP maw, tua pen bang khat hoih sa uh maw, tua Yamaha S90 XS te hi na, tuate US pan mah ka puak hi maw. Tuate hi na, tua bang hoih kisa in ah piano bang hong kilim tum mahmah maw, cih dan. Tua ciangin ah vocal zong, microphone pen Neumann zang in ah, tua Neumann pen, Neumann bang ci a favorite ten maw, Neumann a deih ten ah ci ni. Tua teng ah hong sa in ah, duty hong la ziau in hong sa mate cih khawng. Tua dan pian hi deuh in ah, a khui bup a hong tum lian cih dan bel i choir khat maw, choir group khat om in ah, tua pen, tua zong sawt lo in ah hong kihawm khia ding maw. In ah, hei tua album khat bang kihum maw, ai tua lo a tuamtuam maw, poh khat hong kitum cih khawng mate, poh thum, poh li, poh nga hong kitum cih dan in ah tuamtuam ki in ah, la bang hi teng ah Studio M hong kisa cih khawng, a piano bang hi hong kitum cih dan hi in ah, ei mi bek hi lo maw, minam dang ten zong zang lua. Tua Sia Bosco bang maw, Bosco Kim bang in ah piano, Emperor te a khawng bang maw, i kei Studio M ah maw, hong nak tum mahmah maw. Cih dan khawng hi, a tuamtuam in hong zang maw. Lasak zia tawh kisai pen amau i aw kai, i aw suah pen a kibang lo pawl, a kibang lo om in maw. In ah lasak zia ci mawk ni. In ah a tamzaw in ah India lam ah om numeite bang a tamzaw, la a tamzaw in ah a percentage a tuat in ah numei tamzaw la sa thei maw. In ah ei Kawlgam lam ah a tamzaw in ah pasal lam cih dan pian khat in ah kei ka muhna maw pong in ah. Hi in ah a kibat lohna pen, i music deih dan kibang khol lo maw, na kibang khol lo. Ahi hangin ah tu lam ciangciang in bel zong i leitung mun tuamtuam ah, bang ci dia global village ta ahih manin ah maw, i la khawng zong, ei la khawng zong amau hong deihsak mahmah ta, amau la zong en deih mahmah ta maw, cih dan hi in ah. La bel siam uh ahi hangin ah music lam ah tawmkhat ei Kawlgam lam sangin ah tawmkhat niam zaw maw, i theihna hi zongin ah music knowledge ding a, music pilna mahmah zong maw, a la phuah dan a kipan ahi zongin ah, music lam theihna bel tawmkhat i ei lam Kawlgam lam tawh bel kikhai maw, tawmkhat kikhai pian maw. Ahi hangin ah, lasak bel siam mahmah uh maw, la siam bel tam mahmah. Ei Zomite pen la lamah maw. La lamah pen la siam kitam maw. La siam kitam inah music siam zong kitam ci ni. Ahi hang inah banga tu ciangciang ah tua i nun tua i music level ciangah i taitohna mate. Sawt bangci dia a tung kah nawn lo in hi cianga i taina mate. Hi ciang level cianga hi cianga tai den kei na mate. A tung la kah tuan lo, a nuai la kituan lo cih dan khat in a kei muhna khat maw. Tua bel hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh la khat phuak inah verse 1 hong hi, chorus hong hi inah tua ciang intro hong pai maw, intro music bar 10 hong kitum phei. Tua ciang verse 1 chorus, verse 2 chorus, tua ciang a solo Elzen hong kitum inah tua ciang verse 3 chorus, chorus repeat, tua ciang ending tawh man mate. Cih dan i lungsim i ngaihsutna khat a tua pen om den e maw. Tua ciang inah tu lam a Manglate khawng bang ci phadiak ni maw, hih worship late cih khawng a kipan tuamtuam ngai leng pen a intro zong bang ci a melody zong tam tum lo le lo e maw, ding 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 cih lel khawng tawh kipan ziau le le maw. A kah lak a solo bar 10 10 tai cih bang zom tuan khol lo maw. Inah tua dan a i bangci dia i late maw, tua dan khat a step khat i kahtoh ding tua pen lunggulh huai sa mahmah ing. Music tawh kisai maw tua hong gen leng. Tua ciang la tawh kisai inah soloist mate, solo vive kitam maw. Inah solo sa ding inah solo album tua takulo hidden maw, tua lam pian kitam inah i late bel a nam tuamtuam, a genre tuamtuam, gentehna slow, ahih kei leh jazz ahi zong, banga altar nam ahi phial zong, rock ahi zong maw, a tuamtuam bel nei bel nei sa mang maw. Ahi hang inah mimal bangci dia single maw, solo vive maw, tua album vive tam inah tua tawh kidem to hi lehang kilawm sa ing. Inah tuate pana tua ciang tawh tai inah a tung kahtoh nawn lo kisa kai ve kei ka muhna maw. A tung i kah theih nading na bang kei bang ka lunggulh mahmah bang hiam cih leh group lam maw, group quartet ahi zong inah tua ciang na choir mate, la pawl mate, choir bang deih takin a hanciam huai sa ing. A diakdiak inah India lama i sanggamte, India lama Zomite choir pen nak zawh mahmah uh in maw. In a hiang tun kei ka lunggulhna bang hiam cih leh ei Kawlgam a om, a diakdiak inah Kawlgam lam pana a Zomite inah solo bek hi nawn lo ding inah mate choir album mate. Choir i cih ciang na Pasian la bek sa cih hi peuhmah lo hi ve maw. Leitung la tuamtuam hi, bangci dia naingan la cih khawng bang ahi zong maw. La minthang tampi tak om ahi maw leitungah. Choir la hoih lo mahmah tampi tak om. Tuate choir sakdan man takinah i ci phadiak ni Mangte sakdan ciang sena maw. A sa thei ding pen mi ki-om lua e maw. Tua hinah i hanciam loh mana tua pen a kitungto lo hi ci kei muhna. Tua hi ni ciang a taitai lelin maw, a solo lam a taitai inah tua pana step khat kahto lehang ci kei ka lunggulh mahmah na le ka vei mahmah le a tua mah zong kei mahmah zong ka lihla mate choir sakdan a kipan ahi zong ka vei mahmah le thupi ka sak mahmah khat i minam a dinga mailamah step khat kahtoh nading cih maw ka lunggulh mahmah na khat hi. Tua The Sun Music te khawng bangin bel amau contract dana sem uh hi ngiat in maw. Sep zong sep tak inah zong bangci dia buai zong buaipih takpi uh maw. Inah ei Zo khui ci ni, Zo khui bel aksatna tampi tak om maw. Inah mailamah Zomus inah bang hih album hawmkhiatna tawh kisai bangci dan a hih ding hiam cih khawng nakpi takin a kikupna kinei inah quality control ci ding maw, i kia le uplift nasepna sem cih dan ahi zong bangci min puasak ding cih a kipan nakpi taka kikum inah haksa mahmah hi tawh kisai maw. Inah khui tam lo mahmah hi ciang inah Zomus inah approve khat maw. Hih pen approve tak hi cih khat, khui khat, album khat pen approval pia ding cih khawng a kipan kikumkum inah tua kawmkawm inah dena na cih takinah mawtaw tungah la kingai thei nawn lo. Inn ah lah player cih khawng kinei nawn lo. Ahih cianginah hih pen bang cih mawk ding, bang lampi tawn mawk ding hiam cih. Tulaitak nak bang ci dia, lungsim kikhensat theihna om nai kei inah maw. Ina, mailam ciang bel hih Mangte hih dan online system vive khawng mah tawh maw, i hong kul kha ngel in cin ah, YouTube khawng a upload dan cih khawng tua ciang member, YouTuber bang a tampi tak om hi ven maw, hih lamah i online system ci mai ni, online shopping. Tua namte pen i zat hong kul ding a sawt lo ah maw. Tua hi ina, tua thakhat ina, tua bang, tua jam to ding ci leng lah, a Kawlgam sung India lam khawng ah lah tua dante pawl a kizang thei nai ding hi het lo kawikawi zel. Ina a CD mah thoh kul, a DVD mah thoh kul cih dan hi ina. Kei bang a Zomus in ah mailam ah hih ci lian ni cih a gel theih loh kawmkal ah ka ngaihsutna in bang hiam cih leh, hih a diakdiak in ah America a om Zomite bang, Zomite lakah a mimal tamna pen, thahatna pen khat suak ahih ciangin ah America a om Zomite bang hih bang a online system ci mawk ni, computer siamna lam a neite in ah hih huizuakna tawh kisai maw, app tuamtuam khawng ahi zongin ah hong bawlkhia in ah, tua dan in ah online system zang in ah deihtakin ah hih to thei le hang, tua hi leh mailam a khantohna nakpi tak a om ding cih kei bang ka lametna hi. Haksatna tampi tak om tu laitakin ah maw, i Zomi sungah. GZI tawh kisai Global Zomi Idol maw, tua tawh kisai pen Central Zomus pan a deihtaka a kihanciam zel hi ina, a masa kum ina, hih tengah USA ah maw, i Tulsa mah ah deihtakin a kihi ina, ZIUSA te hanciampihna mapanna tawh gualzawhna kingah ina, nuamtakin ah kimahial thei, kimahial zo ina, tua pen diakdiakin ah hih America om Zomite maw, ZIUSA a diakdiakin ah mi nin a lo le hang, no makaihna le a kuamah peuh in ah na hanciampihna uh tawh ma kihial zo hi ci-in ah masa in ah maw, lungdamna masa kong nuam ing. Tua mei zom in ah tu-in ah Global Zomi Idol second season suak ve maw, season 2 ah hih kik ding cih lunggulhna kinei in ah, tua pen a final, a grand final pen India a bawl dingin ah kikhensat in ah, India ah Zomus, ei Zomus dan ah amau India te kipuakna pen ZAA ci uh in maw, Zogam Artist Association ci uh in ah, ZAA te tawh na sem khawm a, amau innteksak dingin ah, Lamka khuapi Zogam ah grand final hih dingin ah khensatna kinei in ah, tua teng hong kihel dingte pen Kawlgam pan top five cih dan, tua ciang India pan zong top four cih bang maw, tua ciangin ah USA pan in top three cih bang, Australia pan top two cih bang, Europe pan top two cih bang, Singapore, Malaysia top three cih dan maw, tua dan in ah, ei mun tek a kidem kawikawi in ah tua teng pan in ah teelkhiak den ah top five, top four, top three cih dan, tua teng kaikhawm in ah India ah 2020 ciangin ah, mai kum ciangin ah kisutuah in ah, tua teng in ah grand final kidem ding. In ah tu kum 2019 sungin ah ei gam, ei mun tek ah tua Global Zomi Idol season 2 contestant ci dih a dem thei dingte maw, teelkhiatna pen tu kum sung teitei in ah ei gam tek ah nei ding, teelkhia ding cih tua khensatna kinei in ah, Kawlgam bang a kipanpan ta hi. In US lam a omte na kipan ta ding uh a, mah bel thei khang in ah maw. Om he, hung tham, ka gel, nakpi taka ka gel san laitak uh hi. Pawlkhat draft zong bel nei khin ung in maw. I Central Zomus in ah deihtaka tua bang a mi wiphan muh ci ding hiam maw, Kawlte pau le, mi gensiatna a tam lo theithei dingin ah, thukhun bawl niangin ah, tua thukhun zong a leitung bup mai muh dingin ah pulak khia ding cih khawng maw. I tua ka gelna uh hi. Bang hang hiam cih leh, kidemna i cih pen thukhun mah a om kei a leh, tua munah tua ci, tua a kiatna tua hang hi, tua pa tua nu a kahtohna tua hang hi cih i gen theih setset kei a leh, mipi pen, mipi in ah i gup khat hi mawk ahih ciang maw, tua i khat le khat i ngaihsutna le gup le i deihsak pen hong kibang het lo ding ahih manin ah, thukhun bel nakpi taka a hoih pen le bangci dia a mam pen ding maw, tua bel nakpi taka ka gel san laitak uh hi. Tua kong puak pen maw, Zomi Hymns Concert ci-in ah 2018 maw. In ah hong pua kha leng lak pah leng hoih di ven maw. In ah tua pen Ngayang lai masa pen ah Mentapa Khup Boih maw. Tua i veina tawh ci ni, ama i bang ci dia, ama i lunggulhna le a veina tawh hih Zomi Hymns Concert 2018 tua kong bawlkhiat uh hi in ah, diang hymns maw, i labupi sunga, labupi ci pha diang ni, i Tedim labu sunga late hi in ah, tuate pen a diakdiak in ah tu lam ciangin ah kitamsak nawn lo ahih manin ah ci-in ah la hoih tampi tak kinelhsiah kha ahih manin ah ci-in tua hong lo kik ding cih lunggulhna tawh tua sa in ah, tua ciang lasa siam, nidang a lasa siam a i neih ahi Agape series sunga, Agape masa khatna, nihna, thumna khawng a la siam Nu Khan Dim te khawng maw, tua ciangin ah Sia Thang No te khawng zong hong khial kha in ah, tua ciangin ah lasa tuamtuam, VC Mang te a kipan cih bangin ah tuamtuam, Idol Mungpi te cih bang maw, Kam Sen te cih bang, tua bangin ah la siam tampi tak kaikhawm in ah i hymns, i labute maw, tuate, i Tedim labute, tuate sa kik in ah live ngiat a kong khum uh hi, live recording maw. Khum kik nawn lo in ah, mun khat ah kikaikhawm in ah tua live recording tua kong hih uh hi in ah, a kuam peuh in tha hong pia lecin, hong pia lecin cih lunggulh ing e. Music i cih ciangin ah, la i lasak zong music na khempeuh huam ci ni maw, music tawh kisai in ah, a diakdiak in ah hih lasate tungah ka gen nop in ah, i lasa singer maw, lasa siamte, lasa khat i hih nak leh, instrument maw, music instrument khat teitei maw, tua siam sawm ni cih tua hong hanthawn nuam ing. Tua pen mi khangto gamte a diakdiak in ah, Mangkangte ci phadiak den kei ni maw, amau a khangto masa pen uh ahih manin ah, Mangkangte khawng i et ciangin ah, tun American Idol cih khawng ahi zong maw, a tuamtuam, kidemna a tuamtuam khawng hi en le hang, amau a kisapna munah piano tum suk ziau thei maw, guitar man in tum pah ziau thei. Tua hi in ah, lasa khat, professional singer khat mate i hih nak leh, kei in ah piano tum thei ding, ahih kei leh guitar nuah hoih taka tum thei ding, ama deihdeih, bangci dia, nuam taka instrument khat peuhmah siam sawm hamtang le hang cih. Tua pen i Zomi a solote a ding, Zomi lasa siamte, professional singer te a dingin ah quality maw, khat hi ding hi cih ka muhna hi. Tu in ah Global Zomi Idol bang zong tua ei mun tek pana i teelkhiat, gentehna America pana mi thum bang teelkhia ding ci mai ni maw. Tuate bang pen grand final ah pen lasa bek hi lo dingin mate, la bek sa lo dingin ah, gentehna keyboard khat om dingin ah, vocal audition cih bel kinei nawn lo ding ci ni maw, ei mun tek a siam lo khin teng hong kaikhawm ding hi manin ah, audition hi nawn lo dingin a level a paisak dingin ah tua teng khan khat sungah lutpih in ah piano khat om ziau ding, tua sungah la hoih na sak penpen khat hong sa o mate ci ziau dingin, keyboard mai-ah mate tungsak ding. Ahih kei leh guitar khat tawh koih dingin a deihdeih khat tawh sasak cih khawng maw. Tua dan a instrument khat teitei hih thei ding. Tua sen a i hih toh zawh ding cih i Global Zomi Idol tawh kisai bang maw, i lunggulhna hi.